chingrumlo, recho amen pensi pathelo. Rong asar amen pensi chingrumlo, habe pinpo amen pensi chingrumlo, habe pinpo amen pensi pathelo. Halason thotsi Volongkom Aji along non dak nelitum aphan non talks kedo pen kachingki kachethan kachingvai an. Volongkom Aji along eviction klemlo. Ladak ma alanglitum pu abangke ARO pen chingki chethanlo, neli ke dak adim an mang pali dum, pali dam thekthedet lo. The konane konane ke asapso konane chelang nangkok. Halason thotsi Volongkom Aji along phase 1, phase wise si klem pusi pu, phase 1 and phase 2 pusi pu. Lasi phase 1 alanglitum eviction keklem abangke konane abang ning kangsamse dokoklo, konane abang atum keklem a-process abang hala abang chengponpelang. Lasi ahoklo sorkar atum pen ahin pen do dak la education block do lahai do-an abangke pu Karbi arong parai si vanpetji pusi pu. Lasi halaso abang na ni 15 apor kipi pulo tangte labang komantu pensi kechengpo. Komantu si keklempo. Lasi lapuson thotsi pini ahoklo pini sorkar atum laso aphan abang athe laso kachesong amen pen komane avi phik bu nanglo, komane apran dam nanglo, komane atum mekri meklang do nanglo, mane atum pajangri nang, mane ke pahemi nanglo. Lasi klempo atum pen lamrai dengponlo, klemponpo pu alanglitum isi resolution abang dengponlo. Lasi halaso resolution kedengpon abangke hala aphan abang man pilo nelitum ta. Sorkar pen itum klempo, sorkar pen itum paphrangponpo. Hala abangke nelitum ahin pen ta man pilo, nelitum ahin pen ta halaso man kipi ateng pensi nelitum ahin pen ta apor ta sorkar aphan ta klempo pu along abang nelitum ahin pen ta kroiponlo. Sitame halaso man peng kipi sorkar atum jongsi klempo, pechok nang lapen klem nang pu lamchak kachechak lapen kachekroi along lapen sorkar alamthe aphan pini man peng kipi, halaso man peng kipi aphan, kipi pen jongsi alanglitum jongsi rat aphan jongsi chongthui thurong lapen chobai thurong lapen kapangkri lapen keklemkli aphan chesik thurong pulo tangte halaso aman peng abangke avedetsi kachesong angdeng abangsi chengpon nangkokpo. Lasi amutpi alam abangke lalo, pini arni an sorkar atum next talks kedo abangke penam na next talks lapen andunthu abang na kechengsi alam kapaklar kangdung abangke next a-talks abangke state pen kachingki labangke after 25, mane 26 January aphi abangsi kachingkiji pu aphi abangsi birta along 26 Jan lo 26, 27, 28 alongsi kachingkiji pu abangsi amutpi abangke niphai 25 aphisi kachingkiji pu abangsi birta longlo. Lasi pini sorkar ahin pen kopisi keklem ma, kopisi kedam ma, kopisi kachingki kachethan ma, ko-an angdengsi keklem ma, ko-an angdengsi kechok ma, ko-an angdengsi kechokche ma. Lapen kevangjilang arni kopisi kachingki kachethan ma, kopisi kachekroi ma, kopisi kachekroikre ma lahai kadokave angkangpi abangke ongdung atum abang pulo, rat ameipi komantulo, mantulo kachingvaipo ke, mantulo kachethanpo ke, komantulo puthot kachetu thupo pu halaso abangsi penang atum arju atum dolo, lasi halaso abangke Karbi Anglong atok ano atum do-an atum ta laso abangke pini pherangke chatai mena pini Angtong Tiya kehai. Nelitum jokjaksi pini dak chesong rapet atum ansi pini chetolo. Puthot rat ameipi pini arni an kachingki kachethanji, kapatir piponji, keklem kedamponji halaso abangke rat ameipi niphai laso abang non kevangjilang niphai 30 mate 30 January, mane labangso chiklo Arkoi niphai 30 arni phelangpi konatsi choche junje ihut isi Karbi atum niphai 30, Karbi atum ihut isi choche junje kachesong adim hala abangke phelangpi Pator arong dak choche junje kachesong adim abangsi rat ameipi abangke doponpo hala daksi. Lasi rat ameipi kedo along halaso along abang jasemetpet abangke amutpi abangke lake rat atum ahin pensi pini kopisi keklem nangji, pisi keklem nangne. Ning kangsam nangji ma, ning kangsam nangne, kanghong nangji ma, kanghong nangne, chok ma, chokche ma, pirthe lahai kadokave alam do-ansi halaso rat ameipi along abangke chethanponpo. Lasi amutpi abangke sorkar atum ahin pen keklem kedam kechok kechokche kele kelele aphuthaksi kechengsi abang chingki chethan chingvaipo, pahemsopo. Haladak itum jata rat pensi itum rat alamthe abang chepachoipo, arjupo. Lapen anparta me kechengsi abangke lalo lapen eson abangke konatne konatne ke ilitum along akechokche thedung thedung do. Sorkar atum kechokche dolo, council kachari atum kechokche dolo tame lapen anpar abang tame konatne ke ilitum rat aso vek angbong, rat aso chadi, rat aso vek atum akechokche konatne itum along kethedung kethedung lapuson do. Apotsi konatne ke emethang angbong tame kachepakeng nangji, kachepachokpon nangji lapen kachekroi lapen kacharjupon nangji lapen kachejongpon nangji akenangsot do labangke ilitum rat aso vek lake neli pen kechengloklo. Party chipu nangne, jara party le atum pupe. Tame Laso abang jasemetpet abangke ilitum angbong kachingki kachethan abangke emethang angbongsi chetokphrok pen emethang angbongsi jatame itum abang kachesong, jasemetpet non pisar lam lang nang pulotangte konane kene itum khei angbong Karbi arat atum konane ke ilitum angbong ta kechokche dokok apotsi ahokpet abangke pini laso angbong nangleloklo. Ilitum abang kechokche dokok apotsi pini konane konane ke khei atum nangkesung nang, nangkepho nang, nangketora nang dokoklo. Lasonthotsi sorkar atum ta konane kechokche thedung dokoklo. Halaso apotsi pini nangkepho nang, nangchetong nang dokoklo. Apotsi sorkar atum kechokche aputhak, sorkar pen alamrai kachekroi kre aputhak, lapen methang khei angbong kachepakeng pon aputhak lahai kadokave do-an ha kecheng arni pen rat ameipi phaji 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 pu halaso rat ameipi abangke non labangso chiklo niphai 30 Arkoi chiklo, Arkoi niphai 30 mate 30 January labangso chiklo si non doponpo, non apor abangke ni throksi ni nerkep etlo. Lasi halaso along abangke ilitum ke Karbi aphansi arpu pekoklo lapen Karbi atumsi arpu chechini nangpo. Penang atum abang pulo ladak abangke o lake rat chari alam pen kaprek prek nongno kevan atum dolo, e lapu kechokche tang, e lapen kechokche tang, e lapu kalilang, e lapen kalilang pu kaningje atum dopiklo. Ning samse pu atum ta dolo, chokche pu atum dolo, mane e kepinrem atum ta dolo. Sitame laso kachesong ke ha kecheng arni pen ta anuttin aphan ta tovar si cholanglo. Vangnon, nangjanon. Laso kachesong ke ahemphu ave. Laso kachesong ke kacheja kalilo. Ko bang ko-an ma dak kevang atum an ke kachingki kachethan chepahemso bidi sore chepachoi pen ne ilitum abang kengkam chejor pon nang pusi anuttin kevang aling aphan ta halaso aphansi kachingki chethan pedo ponlo. Lasi ladak lang nang pulotangte jutang asong pen chenglok, lammet amei pen chenglok, recho pen chenglok, rong asar pen chenglok, habe pinpo pen chenglok, rong arat pen chenglok, havar 26 athe talks kedodam ne kachingki dam kali, rat amei si kedodam athe havar state along talks kedo ta pini bang 40 50 amonit hadak jangje set si chingki damlo. Council ta lasonthot si chingkilo pulotangte pini neliphan tangho, komane Ingti sangho aphan tangho, mane Tokbi sangho aphan tangho, mane Rongphar sangho tangho pu pu-an anparte anuttin ta nelitum ke pini sorkar atum klemkledet pusi nelitum ke kachesonglo ke. Apotsi nelitum aphan non bisar alam neliphan anparte ilitum karju nangji abangke dak chesong rapet atum ba kachesong choche june kachesong anparta jasemetpet akarju abangke la rat chari mate la council kachari atum jasemetpet alanglitum aphan abangsi karju abangke itum abang patini nangpo, halaso abangsi itum aseng tong chepado nangpo. Apotsi niphai 30 arni abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum do-an aphan ta monit avedet. Nelitum ke therak ke pulote Karbi si therakpo. Monit chetopik Karbi Anglong, Karbi arat kachingri, kacheja, lapen ning isipet kedo, me thakthak, lang thakthak, sunek, sunok, halaso angdeng abang jongsi dokok pulo pulotangte, halaso abang jasemetpet abangke, Karbi atumsi eman abang dothurapetpo, lapen ardi abang dothurapetpo. Apotsi, niphai 30 arni abangke anuttin a-Karbi atum ta ha kecheng pen arat keklem kedam, sorkar atum keklem kedam, kapachok ponji aphan, kapame ponji aphan ke halaso aphan abangke kachingki kachethan chingvai dak nangji, rat pen sejata chingki chethan dak nangji, chingvai dak nangji, pupo ho, kachejong ponji punoi, chokchelang punoi, choklo punoi, kachesong cheng pon nangpo punoi, non aphan ington pine hala abangke rat amei pido nangji pu, rat ongdung atum ha kecheng pen laso alamsi men, komantulo pu alamsi pu bom apotsi, apor nangle tanglo, rat ameipi abangke niphai 30 mate non kevangjilang arni si dopo pu halaso abangke thekphronglo pusi halaso aphan abangke pini pen abangke halaso arni ke pirthe son suri asai le dopo pusitame. Son suri asai le donoi, son suri akisung le donoi, halaso arni si det det abangke rat pen kachepakeng kachingki kachethan pen labangso akachesong kapangdang ponthu pameji aphan, sorkar atum pen labangso eviction asai abang kapachun pon serakji aphan, PGR, VGR pen chenglok, Karbi Anglong atok ano kedo keklem kedam pon nangji achatai do-an along do-an kapapleng serak kapachok serakji aphan abangke ilitum jasemetpet halaso arni abangke kadokave atok ano Karbi atum do-an a-Karbi pu atum an abangke chitu pu bong sining theklo. Lasi halaso along abang kaprek kaprek akhei atum ta non Boro atum punoi, Dimasa atum punoi, pini Garo atum punoi, prekjam akhei atum ta haladak abangke alanglitum ahin pen ta nangcherap nangchetu lapen nangpaledunji pu abang halaso abangke alanglitum ahin pen abang ta birta nangpilo, lamthe nangpalelo, halasonthotsi jasemetpet kapatirpi ke itum Karbi atumsi patirpi nangji, Karbi atumsi chepakeng pon nangji apot halaso abangke jasemetpet ilitum ahin pen abang pupo ho, kachingki kachethan abangsi jasemet